Seigneur, so wie ich gekommen bin, tel que je suis venu, so will ich diesen Ort nicht c'est verlassen. pas comme ça que je veux quitter ce lieu. So wie ich heute eingeschaltet habe, Comme je me suis aujourd'hui connecté, so will ich heute nicht ausschalten. aujourd'hui je veux pas sortir de cette ligne comme Denn ça. ich glaube daran, dass Gott heute noch jemand befreien Parce que wird. je crois que Dieu peut Halleluja. délivrer quelqu'un aujourd'hui. Amen. Glaubst du daran, dass Jesus dich noch Est-ce mal que tu befreien crois que kann? Dieu peut te délivrer encore? Glaubst du daran, dass Gott dein Leben verändern Est-ce que kann? tu crois que Dieu peut changer ta vie? Vater, ich bete im Namen Jesus. Seigneur, je prie au nom de Jésus. Das ist deine Herberge. Seigneur, c'est ta bergerie. Das sind deine Schafe. Ce sont tes brebis. Führe sie an deine Weide. Conduis-le, Seigneur, dans tes pâturages. Gebe ihnen jetzt im Geist das Gras und das Wasser, was sie Donne-leur brauchen. en esprit encore l'eau et l'herbe dont ils ont besoin. Ich bin nur ein Instrument. Je ne suis qu'un simple instrument. Aber die Bibel sagt, Mais la Bible dit, wir haben diesen Schatz in unserem Körper, nous avons reçu ce trésor damit die Kraft nicht aus uns ist, sondern aus Gott. parce que la force n'est pas de nous, mais elle vient de Dieu. Dass du selber durch mich Que sprichst. toi, tu puisses parler au Dass travers du de selber moi. mich benutzt. Seigneur, utilise-moi. Salbe meine Lippen. Soit ma bouche, Salbe meine Zunge. soit ma langue, Salbe meine Gedanken. soit mes pensées. Dass jetzt alles genau mit dir abgestimmt Que ist im tout Namen soit Jesus. en intact avec toi, Dass die Seigneur. ganze Atmosphäre jetzt geschiftet wird im Que Namen l'atmosphère Jesus. soit changée au nom de Jésus. Ich aktiviere die Kraft deiner Engel J'active, Seigneur, la puissance de tes anges und die allmächtige Kraft des Heiligen et la Geistes unter puissance du uns. Saint-Esprit parmi nous. Dass das Schwert des Geistes Que l'épée de l'Esprit jetzt wirkt. puisse agir maintenant. Halleluja. Halleluja. Können wir einmal klatschen Est-ce qu'on und peut loben? applaudir encore? Denn er ist Gott. Parce qu'il est Dieu. Halleluja. Amen. Amen. Halleluja. Ich weiß nicht, für wen du heute gekommen bist. Je ne sais pas si tu es venu pour qui aujourd'hui. Ich bin für Jesus gekommen. Moi, je suis venu pour Jésus. Und wenn man an dem Ort ist, wo Jesus ist, Et quand on est au lieu où Jésus est, da gibt es keinen menschlichen Gedanken, alors il n'y a pas une pensée humaine der mich davon trennen kann, Jesus zu loben. qui puisse Halleluja. me séparer d'adorer Dieu, m'arrêter d'adorer Dieu. Denn in Wahrheit sind wir alles Besucher hier. Parce qu'en vérité, nous sommes tous ici de passage. Unsere wahre Heimat ist im Himmelreich. Notre vraie maison, c'est le royaume des cieux. Unser wahres Zuhause ist das neue Jerusalem. Halleluja. Notre vraie maison, c'est la nouvelle Jérusalem. Deswegen, wenn wir sonntags in die Gemeinde kommen, C'est pour ça que quand on vient dimanche à l'église, dann kommen wir immer wieder, um uns darauf vorzubereiten und unseren Akku zu laden, dass es eine Heimat gibt, die auf uns on wartet. vient juste pour nous recharger Alléluia. encore en sachant qu'on a une demeure. Deswegen sei in der Freude, bitte. C'est pour ça, sois dans la Ich joie. möchte anfangen und ich möchte Leute hören, die in der Freude sind, im Je Haus veux Gottes commencer, zu je veux sein. voir qu'il y ait la joie Ich dans la möchte maison eure de Energie Dieu. spüren. Halleluja. Amen. Auch du, die online bist, sei Même in der toi qui nous suis Freude. live, sois dans la joie. Das ist das Haus Gottes. C'est la maison de Dieu. Halleluja. Amen. Wir dürfen uns setzen im On Namen peut des prendre Herrn. place au nom de Jésus. Die Pause ist wieder vorbei. La pause est finie. Es ist die 3. Stunde. C'est la 3e heure. Unser Thema ist Notre thème, die Macht der Analyse. la puissance de l'analyse. Warum müssen wir manchmal unser Leben analysieren? Pourquoi des fois on doit analyser notre vie? Wir haben im ersten Teil gelernt, Nous avons appris dans la première partie, seitdem die Welt durch den Sündenfall von Gott abgekoppelt wurde, depuis que la terre a été séparée à cause du péché de Dieu, gibt es sehr, sehr viele Prinzipien, die gesetzt sind. alors il y a beaucoup de principes qui ont été posés. Und diese Prinzipien kann keiner einfach mal so ändern. Alors ces principes, personne ne peut les changer Alléluia. simplement comme ça. Unser Kalender geht von Januar bis Dezember, richtig? Notre calendrier commence de janvier à décembre, n'est-ce pas? Selbst wenn du jetzt sagst, boah, ich habe aber Lust, dass der April anders heißt oder dass wir nur 6 Monate haben. Même si toi Du tu wirst dis es j'aimerais gerne. qu'on change le mois d'avril ou bien que l'année ait que 6 mois, c'est pas possible. Weil es einfach sich seit Jahren fest etabliert hat. Parce que c'est des choses qui ont été arrêtées depuis des décennies. Und wir alle kämpfen hier und da mit gewissen Schwierigkeiten. Et nous tous, nous nous battons là avec nos problèmes. Und deswegen hat der Herr uns diese Themenreihe gegeben, C'est pour ça que le Seigneur nous a donné ce thème, damit wir lernen und verstehen, was es bedeutet, sein Leben mal wirklich unter die Lupe zu pour nehmen. que nous puissions apprendre à Alléluia. vraiment analyser notre vie. Und jetzt sind wir im Part 3. Alors nous sommes arrivés à la 3e partie. Und den nenne ich den Kampf. Et ça, la 3e partie, c'est le combat. Wir befinden uns in einer Reihe, die versucht uns zu erklären, wie wir die Befreiung erhalten und wie der Prozess einer Befreiung geschieht. Nous sommes arrivés à un temps où on veut savoir comment est-ce que le processus de la guérison arrive. Deswegen wollen wir uns heute auch wieder hier auf die Folien konzentrieren. C'est pour ça qu'on va nous concentrer encore sur la présentation. Für den einen oder anderen kann das vielleicht trocken sein.
Pour quelqu'un d'autre, ça peut être très sec. Aber wie ich gesagt hatte, wir sind in einer Lehrstunde. Mais comme j'ai dit, c'est un enseignement. Das ist anders als eine Predigt. C'est différent d'une prédication. Deswegen möchte ich auch, dass ihr wirklich wachsam seid und mitgeht. C'est pour ça que j'aimerais bien que vous soyez vraiment attentifs et que vous suivez. Halleluja. Amen. Haben wir lebendige Leute in Est-ce qu'il y Gottes a des Haus? vivants parmi nous? Ist jemand Est-ce ready? que quelqu'un est prêt? Ist jemand bereit? Quelqu'un est prêt? Ah, ich höre euch nicht. Je ne vous entends pas. Ich weiß nicht, ob ihr heute nicht diese Laune habt, die ich Je ne sais habe. pas si vous avez cette joie Ist comme jemand moi je l'ai. bereit? Est-ce que Ich quelqu'un hoffe, ihr est seid prêt? bereit. Est-ce que vous Halleluja. êtes prêts? Amen. Wir gehen auf die erste Folie. Nous allons à la présentation. Wir lesen zusammen in Richter 6, 25 bis 40. Nous allons lire dans Juge 6, 25 à 40. Das ist unser Hauptkapitel heute. C'est notre chapitre clé d'aujourd'hui. Und danach werden wir nochmal einzeln in die verschiedenen Verse gehen, um zu sehen, was der Herr uns da wirklich zeigen Et möchte. puis après, on va vraiment entrer en détail dans chaque verset pour Alléluia. comprendre ce que le Seigneur veut nous dire. Richter 6, 25 bis 40. Ich lese im Namen des Juge Herrn. 6, 25 à 40. Und in jener Nacht sprach der Herr zu ihm, nimm den Stier, der deinem Vater gehört, und zwar den zweiten Stier, der 7-jährig ist, und reiße den Altar des Baal nieder, der deinem Vater gehört, und haue das Aschera-Standbild um, das dabei ist. Und baue dem Herrn, deinem Gott, oben auf dem Gipfel dieser Bergfeste durch Aufschichtung einen Altar und nimm den zweiten Stier und opfere ein Brandopfer mit dem Holz des Aschera-Standbildes, das du umhauen wirst. Da nahm Gideon 10 Männer von seinen Knechten und machte es so, wie der Herr es ihm gesagt hatte. Weil er sich aber vor dem Haus seines Vaters und vor den Leuten der Stadt fürchtete, dies bei Tag zu tun, tat er es bei Nacht. Als nun die Leute der Stadt am Morgen früh aufstanden, siehe, da war der Altar des Baal niedergerissen und das Aschera-Standbild dabei umgehauen. Und der zweite Stier war als Brandopfer auf dem neu erbauten Altar geopfert worden. Da sprachen sie zueinander, wer hat das getan? Und als sie forschten und nachfragten, wurde gesagt, Gideon, der Sohn des Joas, hat es getan. Da sprachen die Leute der Stadt zu Joas, gib deinen Sohn heraus, er muss sterben, weil er den Altar des Baal niedergerissen und das Aschera-Standbild daneben umgehauen hat. Joas aber sprach zu allen, die bei ihm standen, wollt ihr für Baal einen Rechtsstreit führen? Wollt ihr ihn erretten? Wer für ihn einen Rechtsstreit führt, der soll bis morgen sterben. Ist er Gott? So soll er einen Rechtsstreit für sich selbst führen, weil sein Altar niedergerissen ist. Von dem Tag an nannte man ihn Jerubbaal, indem man sprach, Baal führe mit ihm einen Rechtsstreit, weil er sein Altar niedergerissen hat. Vers 33. Als sich nun alle Midianiter und Amalekiter und die Söhne des Ostens vereinigt hatten und herübergezogen waren und sich in der Ebene Jezreel lagerten, da kam der Geist des Herrn auf Gideon und er stieß ins Schofarhorn und die Abiesriter wurden zusammengerufen, dass sie ihm nachfolgten. Halleluja. Und er sandte Boten in ganz Manasseh umher und auch sie wurden zusammengerufen, dass sie ihm nachfolgen sollten. Und er sandte Boten nach Asser und Sebulon und Naphtali. Die zogen ihnen auch entgegen. Und Gideon sprach zu Gott, wenn du Israel durch meine Hand retten willst, wie du gesagt hast, so siehe, will ich ein Wollvlies auf die Tenne legen. Wenn der Tau nur auf den Vlies sein, der ganze Boden ringsum aber trocken bleiben wird, so werde ich erkennen, dass du Israel durch meine Hand erretten wirst, wie du gesagt hast. Da bleiben wir stehen. Halleluja. Amen. Gott segne sein Wort. Que Dieu bénisse sa parole. Wir gehen direkt auf die nächste Folie. Nous allons continuer. Meine Frage an uns alle. Ma question pour tous. Wo beginnt mit unserem Wandel mit Christus meistens der größte Kampf? Dans notre marche avec Christ, où commence le plus grand combat? Wenn wir zu Jesus kommen, Quand on vient à Jésus, weil nicht jeder wird in einer christlichen Familie geboren. parce que pas tout le monde a cette grâce d'être né dans une famille chrétienne. Und es heißt auch nicht, dass wenn deine Eltern Christ sind, dass du automatisch Christ bist. Et ça ne Nein. veut pas dire parce que tes parents sont chrétiens que toi tu es aussi chrétien. Aber meine Frage ist, wenn du wirklich Jesus angenommen hast als deinen Herrn und Erlöser, wo beginnt meistens der größte Kampf? Et ma question est que quand tu acceptes le Seigneur comme Seigneur et Sauveur, où est-ce que commence ton combat? Ihr seid gerne wieder eingeladen, einfach aufzuzeigen und zu Vous êtes encore antworten. invité à répondre. Es gibt keine falschen Antworten. Ja. Die Sünde, sehr guter Punkt. Il Die a dit le Sünde. péché. Was noch? Wo beginnt noch Où unser größter commence Kampf? encore le combat? Ja, da hinten. Wenn man nach dem Willen Christus lebt, hast du gesagt?
Sehr Quand gut. on vit dans la volonté de Sehr, Christ, sehr gut. Wir kommen dem Ganzen wieder näher. on se rapproche encore. Aber in welchem Bereich, also denkt so eher so an einen Ort, an einen Zustand, in welchem Pensez plus Bereich, dans quel domaine, dans quelle partie, pensez plus à un lieu wo beginnt meistens der größte Kampf? où commence le combat. Marlene, in den Gedanken, sehr Dans les stark. pensées, ça c'est Sehr, très sehr fort. gut. Die Gedanken sind ein Raum, das ist ein Ort. Les pensées, c'est un lieu, ce sont un lieu. Aber hier in der Bibel, in diesem Abschnitt, zeigt uns der Herr eine andere Art von Kampf, die aber oft sehr, sehr stark ist und gegen uns Et kommt. dans ce qu'on vient de lire, Dieu nous montre une autre façon de combat qui est très fort. Wir gehen auf die nächste Folie. Amen. Halleluja. In der Familie. Dans la famille. Halleluja. Amen. Wenn wir zu Christus kommen, Quand on vient à Christ, beginnt meistens der größte Kampf souvent le grand combat in der Familie. commence dans la famille. Du hast Geschwister, die glauben nicht an deinen Jesus. Tu as des frères et sœurs qui ne croient pas en Jésus. Oder manche Eltern machen sich über ihre Kinder lustig, die nehmen das nicht ernst oder verbieten ihre Kinder, in das Haus Gottes zu Ou kommen. d'autres parents se moquent de leurs enfants ou bien ils interdisent aux enfants de venir à l'église. Der Kampf beginnt in der Familie. Le combat commence dans la famille. Und wenn wir uns jetzt nochmal genau den Vers angucken, Richter 6,25, Et quand on relit encore ce chapitre, ce verset, wir haben das ja eben zusammen gelesen, on l'a lu ensemble, aber jetzt gehen wir Vers nach Vers. mais maintenant on va lire verset sur Halleluja. verset. Amen. Weil unser Ziel ist es ja auch, wenn wir in der Gemeinde lehren, Parce que notre but est que quand on enseigne dans l'église, nicht nur eine Offenbarung zu geben, pas seulement de donner une révélation, sondern euch auch Methoden zu zeigen, wie man die Bibel lesen kann. c'est pour vous donner aussi une méthode de comment est-ce qu'on peut lire la Bible. Wir haben nicht das absolute Wissen, um Gottes Nous Willen, n'avons pas toute la connaissance, aber es ist eine Möglichkeit. mais c'est une Halleluja. façon, c'est une manière. Und deswegen sage ich, wir sind im Klassenraum C'est pour ça que heute. je dis, on est en Halleluja. plein cours. Amen. Und in jener Nacht sprach der Herr zu ihm, nimm den Stier, der deinem Vater gehört, und zwar den zweiten Stier, der 7-jährig ist, und reiße den Altar des Baal nieder, der deinem Vater gehört, und haue das Aschera-Standbild um, das dabei ist. Was ich so interessant fand, C'est que moi je trouve intéressant. warum steht da zweimal, Pourquoi est-ce qu'on a mentionné 2 fois der deinem Vater gehört? ce qui appartient à ton père? Und im Urtext steht auch das Wort ab. Et même dans le texte originel, on écrit Ab. Ab, Ab, das bedeutet Vater. qui veut dire père. Das heißt, in diesem Text spricht Gott tatsächlich zweimal über denselben Vater, über Gideons Vater. Halleluja. Alors dans ce verset, Dieu parle 2 fois du père de Gédéon. Warum ist das so wichtig? Pourquoi c'est important? Ich sagte, der größte Kampf beginnt in der Familie. Je dis le grand combat commence dans la famille. Aber es ist nicht nur irgendein Kampf. Mais ce n'est pas n'importe quel combat, Es ist die Trennung c'est la séparation von Dingen, des choses, die wir aus unserem Elternhaus bekommen haben, des choses qu'on a reçues de la maison de nos parents, die aber eine Barriere sein können für unseren Wandel mit Gott. mais qui sont une barrière pour notre marche Halleluja. avec Dieu. Amen. Denn interessanterweise sagt der Herr, Et le Seigneur dit, nimm den Stier il dit, prends, aus dem Haus deines Vaters. Aus dem Haus deines sors Vaters. le bélier de la maison de ton père, Und opfere mir. un taureau, et puis sacrifie pour moi, Aber den Altar deines Vaters haue um. mais tu vas renverser l'autel de ton père. Ist das nicht interessant? Est-ce que c'est pas intéressant? Das heißt, wir können aus dem ein und demselben Haus, wo wir erzogen worden sind, Ça veut dire que de la même maison où on a été élevé, können wir Segen und Fluch erben. on peut recevoir la bénédiction et la Halleluja. malédiction. Und das Erste, was Gott mit uns machen möchte, wenn wir zu Christus kommen, Et la première chose que Dieu veut faire avec nous quand on vient à Christ, ist uns die Sensibilität dafür zu geben, was behalten wir und was muss weg. c'est de nous donner cette sensibilité de comprendre qu'est-ce qu'on peut garder, qu'est-ce qu'on doit rejeter. Und das ist für uns als Community auch sehr wichtig zu verstehen. Et pour nous aussi, c'est très important de comprendre en tant que communauté. Ja, die Bibel sagt es und es ist ein geistliches Prinzip. Ehre deine Eltern. La Bible dit honore tes parents. Aber was, wenn deine Eltern komplett gegen den Willen Gottes Mais laufen? qu'est-ce qui se passe quand les parents ils vivent le contraire de la volonté de Dieu? Was, wenn es Systeme und Traditionen gibt in deinem Elternhaus, die Gott nicht verherrlichen? Qu'est-ce que tu fais s'il y a des systèmes et des traditions qui ne louent pas Dieu dans la maison de tes parents? Es ist nicht einfach, weil du emotional damit verbunden bist. Ce Ja. n'est pas facile parce que tu es attaché émotionnellement. Aber wenn Gott dir sagt, Mais quand Dieu te dit, zerstöre es, ah bah détruis, dann musst du es zerstören. alors tu dois Halleluja. le détruire. Amen. Ihr erinnert euch an Abraham.
On se rappelle d'Abraham. Was sagte Gott zu Abraham? Qu'est-ce que Dieu a dit à Abraham? Trenne dich von dem Haus deines Vaters. Sépare-toi de la maison de ton Und père. was sagte jetzt zu Gideon? Et qu'est-ce qu'il dit à Gédéon maintenant? Zerstöre den Altar. Il dit, renverse, détruis l'autel. Es ist nicht immer nötig, sich komplett von seiner Familie zu distanzieren. C'est pas toujours nécessaire de se séparer de sa famille. Aber manchmal kann es eine gewisse Sache geben, Mais des fois, il y a une chose die euch jahrelang blockiert hat, qui vous ont bloqué pendant plusieurs die années, jahrelang daran Schuld hatte, dass ihr da seid, wo ihr seid. qui est la cause de votre situation. Und du bist der Wegbereiter. Et toi, Halleluja. tu es celui qui doit Du préparer bist die ce chemin. Person, die Gott gewählt hat, um das Tu es la System zu personne que Dieu verändern. a choisi pour changer Halleluja. ce système. Amen. Das ist das, wozu Gott uns beruft. C'est cela que Dieu nous appelle. Wir gehen zu dem Vers 26. On va aller au verset 26. Und er sagt, baue dem Herrn, deinem Gott, oben auf dem Gipfel dieser Bergfeste durch Aufschichtung einen Altar und nimm den zweiten Stier und opfere ein Brandopfer mit dem Holz des Aschera-Standbildes, das du umhauen wirst. Halleluja. Amen. Wisst ihr, die Bibel ist so tief. Vous savez, la Bible est tellement profonde. Und es gibt nichts in unserem Leben, wo Gott uns keine Antwort geben kann. Et il n'y a aucune chose dans notre vie où Dieu ne peut pas nous répondre. Ich habe den Heiligen Geist gefragt, J'ai demandé au Saint-Esprit, wieso sollte Gideon genau an der Stelle pourquoi est-ce que Gédéon devrait à cette même place den Altar bauen, construire un autel den Gott ihm gegeben hatte zu bauen? que Dieu l'a dit de construire. Und der Herr zeigte mir, wenn wir über Befreiung reden, Et Dieu m'a montré que quand on parle de la délivrance, dann ist das erste Ziel einer Befreiung immer, dass Gott sich durch einen Menschen verherrlichen kann. le premier but, c'est d'abord que Dieu puisse être glorifié par cette personne. Befreiung hat selten was mit dir alleine zu tun als Mensch, La délivrance, c'est rarement que c'est seulement pour toi. sondern was hat Gott hinter deiner Befreiung? Mais qu'est-ce que Dieu gagne derrière ta délivrance? Was und wie wird der Name Jesus verherrlicht durch deine Befreiung? Comment et quelle est la chose qui va glorifier le nom de Jésus derrière ta délivrance? Weil, wenn wir nochmal darüber nachdenken, wie wir angefangen haben in diesem Kapitel, Parce que si on réfléchit, quand on a commencé, Gideon kannte Gott von seinen Vätern erzählt. Gédéon Richtig. connaissait ses parents par les histoires qu'il racontait. Aber hier sagt Gott auf einmal, dem Herrn, deinem Gott. Mais Dieu dit maintenant, le Seigneur ton Dieu. Und wer aufmerksam war im Kapitel 2, also im letzten Part, Celui qui était attentif à la dernière fois, der hat verstanden, dass Gott erstmal dafür gesorgt hat, eine Intimität mit Gideon aufzubauen. on avait compris que Dieu a travaillé à d'abord construire une intimité avec Gédéon. Weil die Geschichte geht ja jetzt da weiter, sehr Parce que maintenant, aufmerksam sein. l'histoire continue maintenant. Gott hat jetzt das Vertrauen von Gideon gewonnen. Dieu a gagné la confiance de Gédéon. Er hat jetzt mit Gideon eine intime Beziehung. Il a maintenant une relation intime avec Gédéon. Es ist nicht mehr der Gott, der Israel herausgeholt hat, sondern es ist jetzt der Gott Gideons. C'est Halleluja. plus le Dieu d'Israël Yes. qui a sorti Israël, mais maintenant c'est le Dieu de Aber Gédéon. Moment, Mais attendons, warum pourquoi? muss Gideon trotzdem den Altar des Baals niederhauen? Pourquoi Gédéon doit renverser l'autel de Baal? Es geht um Territorium. Il s'agit du territoire. Halleluja. Amen. Der Kampf, den wir kämpfen, Le combat que nous menons, ist der Kampf unserer Seele. c'est le combat de notre âme. Wenn der Feind kommt Quand l'ennemi vient oder wenn Gott kommt, ou quand Dieu vient, dann geht es um das Territorium. alors ils viennent souvent à cause du territoire. Gott sagte, da wo der Altar des Baals war, Dieu dit là où il y avait l'autel de Baal, ganz oben, au-dessus encore élevé, da baue mir mein c'est Altar. là où tu vas construire mon autel. Das heißt, Gott kämpft um den Bereich deines Lebens, der noch nicht von der Gegenwart Gottes beflügelt ist. Et Dieu se bat pour la Halleluja. partie de ta vie qui n'est pas encore, été pas encore conquérie par Ich Dieu. möchte, dass jemand versteht, Gideon hatte den Gott Israels. Je veux Jetzt. que vous compreniez, Gédéon avait maintenant le Dieu Aber d'Israël. nur weil er ein Kind Gottes war, heißt es nicht, dass jeder Bereich seines Lebens von Gottes Gegenwart Mais gefüllt c'est pas war. parce qu'il était Come enfant on. de Dieu que tous les domaines de sa vie étaient remplis de la présence de Dieu. Das heißt, zuerst kommt die Beziehung Parce que c'est d'abord la relation und dann kommt die Befreiung. et après la délivrance, Deswegen, ob wiedergeboren oder nicht, que tu sois né de nouveau ou pas, es gibt immer Bereiche, wo Gott dich befreien muss. il y a toujours des domaines où Halleluja. Dieu doit te délivrer. Halleluja! Amen. Thank you, Jesus. Merci. Amen. Und das wollte Gott erreichen. Et c'est ce que Dieu voulait atteindre. Er wollte da ersetzt werden, wo der Feind zuerst regiert hat. Il voulait remplacer là où l'ennemi régnait. Befreiung ist immer der Kampf um Eigentum. La délivrance, c'est toujours le combat du territoire. Das, was vorher dem Teufel gehört hat, Ce qui appartenait au diable muss jetzt Gott gehören. doit maintenant appartenir Halleluja. à Dieu. Und das Wichtige ist auch noch, Et ce qui est encore important, er sagte zu ihm mit dem Holz des Aschera-Standbildes. il a dit avec le bois. Aschera war auch zu dieser Zeit so eine Art Göttlichkeit.
C'était aussi comme un dieu en Und ce die temps. war ganz nah mit dem Baalkult verbunden. Cette idole était aussi liée à Baal. Aber sie war Götzendienst und hatte mit dem Gott der Bibel, den wir beten, nichts zu tun. Mais ça n'avait rien à voir avec le Dieu que nous prions. Deswegen hat Gott gesagt, es reicht nicht nur, den Altar des Baals niederzureißen, Alors Dieu a dit, il ne suffit pas seulement de renverser l'autel de sondern Baal, alles, was damit verbunden mais ist. tout Halleluja. ce qui est attaché aussi. Wenn du durch die Befreiung gehst, Quand tu traverses la délivrance, dann macht Gott eine richtig saubere Arbeit. alors Dieu vraiment fait un travail très Es kann propre. nichts übrig bleiben, was auch nur Il ne peut irgendwie den rien Teufel verherrlicht. rester qui peut Halleluja. encore louer d'autres dieux. Und das Witzige ist, wo ich gesagt habe, Gott, wow. Et c'est que vraiment qui m'a étonné. Gott sagte, nimm das Holz von dieser Aschera. Et Dieu a dit, prends le bois de Und cette genau idole. mit diesem Holz baue mir meinen Et Altar. avec ce bois, tu vas construire mon autel. Wisst ihr, der Zeitpunkt deiner Befreiung Vous savez, le temps de ta délivrance, ist meistens die Geburtsstunde deines Dienstes. c'est souvent la naissance Halleluja. de ton ministère. Das, was dich zurückgehalten hat. Ce qui te retenait. Das, wo der Feind dich immer in Sklaverei gehalten Là hat. où l'ennemi te gardait en Wenn captivité. du derjenige warst, der drogensüchtig war. Quand tu étais dans la drogue. Lass mich dir sagen, bist du morgen derjenige, der die Menschen beraten wird, die unter Drogen sind. Alors, laisse-moi te dire que demain, tu vas conseiller ceux-là qui sont dans la drogue. Wenn du eine Frau warst, die in Hurerei gelebt Si hat, tu es une femme qui vivait dans la débauche. dann bist du morgen durch Gottes Gnade genau die an diese Stellen gehen wird und diese Frauen predigen Et wird. tu seras toi la femme que Dieu va Alléluia. utiliser pour aller prêcher ces femmes qui le Das, font. womit der Feind dich zurückgehalten hat, ist das, was Gott Cela avec ce que benutzen wird. l'ennemi te retenait, c'est Dieu sait que Dieu va utiliser pour sa Halleluja. gloire. Amen. Deswegen schäme dich nicht für deine C'est Vergangenheit. pour ça, n'aie pas honte de ton passé. Denn dieses Holz symbolisierte die Vergangenheit von Parce que Gideon. ce bois symbolisait le passé de Aber Gédéon. Gott sagte, genau in dieser Vergangenheit ziehe ich meine Kraft. Mais Dieu a dit, c'est de ce passé que je tire ma Halleluja. force. Amen. Unser Gott ist gut. Notre Dieu est bon. Aller Zeit. Tout Und es temps. ist Zeit, dass wir als Leib Et il Christi est temps que nous, étant que le corps de in Christ, jedem Bereich unseres Lebens die Kraft des Heiligen dans Geistes chaque domaine de verspüren. nos vies, nous puissions ressentir la Halleluja. puissance du Saint-Esprit. Danke, Jesus Christus. Amen. Wir schauen uns den Vers 27 Nous allons an. passer au verset 27. Was entdecken wir hier? Qu'est-ce qu'on apprend? Gideon hat das alles gehört. Gédéon a tout observé. Gott sprach zu ihm in der Nacht, Dieu l'a parlé dans la nuit, im Privaten. dans le secret. Kein anderer war da. Il n'y avait personne d'autre. Reicht es nicht, wenn wir das Wort Gottes haben, um etwas zu tun? Est-ce qu'il ne suffit pas que quand on reçoit la parole de Dieu pour faire quelque chose, Hatte Gott ihm gesagt, er soll sich 10 Männer holen, die ihm dabei helfen? est-ce que Dieu a dit d'aller chercher 10 hommes qui vont l'aider? Nein. Non. Gott gab ihm ein Wort. Dieu lui a donné une parole. Wisst ihr, manchmal kann Gott uns einen Auftrag geben, Vous savez, deux fois, Dieu peut nous donner une mission, aber der Auftrag ist zu schwer. mais cette mission, elle est trop lourde. Wir bekommen Angst. On a peur. Und wir brauchen andere Leute, die uns unterstützen. On a besoin d'autres personnes qui vont nous soutenir. Aber was ich geliebt habe, ist, Mais ce que j'ai aimé, es kommt Gott nicht mehr zurück Dieu ne va plus revenir. und sagt zu Gideon, wieso hast du andere Leute gerufen? Et va dire à Gédéon, pourquoi tu as appelé d'autres personnes? Warum assoziierst du Leute in die Sache, die ich dir gesagt habe? Pourquoi est-ce que tu inclus des gens dans une chose que moi je t'ai dit de faire? Wir beten einen Gott an, der Mitgefühl Nous hat. avons un Dieu qui Wir compatit. beten einen Gott an, der weiß, dass wir nur Menschen sind. On prie un Dieu qui sait que nous sommes des hommes, des humains. Befreiung ist ein Kampf. La délivrance est un combat. Und es ist gewiss nicht einfach. Et bien sûr, ce n'est pas Und die facile. Bibel sagt uns, er hatte Angst. Et la Bible nous dit qu'il avait peur. Und wisst ihr, manchmal haben wir die Tendenz im Leib Christi, Dinge zu interpretieren, Des fois, on a cette tendance d'interpréter les choses dans le corps de Christ wie wir sie nicht interpretieren sollten. comme on ne devrait pas les Deswegen habe ich interpréter. mich interessiert, welches Wort steht da wirklich? Alors je me suis posé la question, quelle parole est réellement écrite là-dedans? Und das Wort für fürchtete in Hebräisch ist Megura und es heißt Et Angst. le mot pour la crainte en hébreu, ça veut dire Halleluja. Medoura, Megura. Megura, et Und ça das veut dire heißt la Angst. peur. Für alle, die immer sagen, als Christ darfst du keine Angst Pour haben. tous ceux qui disent, étant que chrétien, tu ne peux pas avoir peur. Angst ist ein menschliches Phänomen. La peur, c'est quelque chose humain. Und Gott weiß, dass wir ängstlich sein können. Et Dieu sait qu'on peut avoir peur. Das Wichtigste ist nicht immer, Mais la chose importante n'est pas seulement wie wir durch unsere Befreiung gehen. comment est-ce que nous traversons notre Das délivrance. Wichtigste ist, dass im geistlichen Raum der Sieg bereits stattgefunden Ce qui est hat. important, c'est que Halleluja. dans le domaine spirituel, notre victoire est déjà Weil in assurée. dem Moment, wo Gott ihm gesagt hat, was er tun sollte, Parce qu'au moment où Dieu l'a dit de ce qu'il devait faire, da war im geistlichen Raum schon alles alors offen. dans le monde spirituel, il y avait déjà tout était déjà accompli. Aber der Prozess auf der Mais le Erde, processus sur terre der war nicht klar bestimmt. n'était pas très clair.
Gott hatte kein Problem damit anscheinend. Dieu n'avait pas un problème avec cela. Weil Gideon hatte Angst vor seinem Vaters Haus. Er hatte Angst vor den Leuten, dass die reden Parce que würden. Gédéon avait peur de la maison de son père. Il avait peur des gens autour de lui qui allaient parler. Und deswegen möchte ich dich ermutigen, C'est pour ça que je veux t'encourager. ob du die Angst spürst oder nicht. Que tu sentes la peur ou pas, Geh. vas-y. Du hast vielleicht deine Limits, Tu as peut-être tes limites, aber du gehst zu einem Gott, der keine Limits mais hat. tu vas vers un Dieu qui n'est pas Halleluja. limité. Amen. Deine Schwäche Tes faiblesses ist nicht der Grund für Gott, dich ne sont aufzugeben. pas les raisons pour que Dieu t'abandonne. Und wenn du dreimal versuchst, durch die Befreiung zu Et gehen, parce que tu as essayé 3 fois de passer par la und wenn du délivrance, dreimal auch hingefallen même bist, si tu es tombé à 3 reprises, solange Gott im Geiste alles schon gedeklariert hat, aussi longtemps que Dieu a tout déclaré en esprit, ist der Sieg nicht mehr weit. alors la victoire n'est pas loin. Amen. Und das ist das, was mich so interessiert hat. Et c'est ce qui m'a intéressé. Sei sensibel für die Zeit. Sois sensible au temps. Wenn Gott dir Zeichen sendet, dass deine Befreiung nah ist, Si Dieu t'envoie des signes que ta délivrance est proche, geh mit deiner Kraft. alors va avec ta force. Er sagte zu Gideon nicht, du musst ein Profi sein. Il n'a pas dit à Gédéon, tu dois être un prophète. Er sagte nicht, du musst super toll beten können. Il n'a pas dit, tu dois pas vraiment beaucoup savoir bien prier. Er hatte 10 Männer, die ihn unterstützt haben. Il avait 10 hommes pour le soutenir. Das, was du nicht kannst, Ce que toi, tu ne peux pas, das kann jemand anderes. une autre personne peut le Halleluja. faire. Amen. Denn so ein Opfer zu bringen, Parce que donner un sacrifice comme so ça, einen Stier zu schlachten, de tuer ce taureau, das kostet viel Energie. ça demande beaucoup de force. Und wenn wir das auf das Geistliche interpretieren, Et si on l'interprète dans le domaine dann spirituel, möchte ich jemandem sagen, alors j'aimerais dire à quelqu'un, Befreiung kostet dich Kraft. la délivrance te coûte Und la es force. kostet dich Energie. Et ça te coûte de Und es l'énergie. kostet dich Angst. Et ça te coûte la peur. Aber geh trotzdem. Mais vas-y quand même. Solange du das Wort Gottes hast, auf dem du Aussi stehst, longtemps que geh tu as la trotzdem. parole de Dieu sur celui que tu Halleluja. te tiens, alors vas-y. Halleluja, danke Jesus. Amen. Was ist jetzt passiert? Qu'est-ce qui s'est passé maintenant? Der nächste Vers. Le verset suivant. Das ist Vers 28. Ich hatte mich hier vertan. C'est Tut le mir verset leid. 28. J'ai fait une erreur. Als nun die Leute der Stadt am Morgen früh aufstanden, siehe, da war der Altar des Baal niedergerissen und das Aschera-Standbild dabei umgehauen. Und der zweite Stier war als Brandopfer auf dem neu erbauten Altar geopfert worden. Da sprachen sie zueinander, wer hat das getan? Und als sie forschten und nachfragten, wurde gesagt, Gideon, der Sohn des Joas, hat es getan. Und meine Frage ist an euch, Et ma question maintenant pour vous, was ist hier passiert? qu'est-ce qui s'est passé ici? Was ist in dieser Szene passiert? Qu'est-ce qui s'est passé dans cette scène? Der Altar des Baal ist niedergerissen. L'autel de Baal était renversé. Die Leute kommen am Morgen und sehen, Les gens viennent au beau matin und sie fragen sich, wer war das? et se posent la question, mais qui a fait cela? Aber meine Frage ist, was ist hier im Geist passiert? Et ma question, qu'est-ce qui s'est passé en esprit? Hat jemand eine Antwort? Est-ce que quelqu'un a une réponse? Oder auch in den Kommentaren. Wenn du eine Antwort hast, schreib sie Même gerne les gens rein. qui nous suivent live, si tu as une réponse, tu peux aussi écrire dans les commentaires. Was geschieht hier gerade? Qu'est-ce qui se passe? Morgen früh, Au beau matin, der zweite Stier, le taureau, wer? Sie forschten, nachfragen, qui Gideon. ils ont essayé de chercher, ils ont posé des questions. Ich habe die Dinge nicht umsonst markiert. Je n'ai pas souligné pour rien. Das, was hier passiert ist, ist sehr, sehr interessant. Ce qui s'est passé ici, c'est très intéressant. Der Heilige Geist, als ich das studierte, sagte mir, Le Saint-Esprit, quand je méditais, m'a dit, wenn immer eine Befreiung stattfindet, à chaque fois qu'il y a eu une délivrance, muss es eine offensichtliche Veränderung geben. il doit avoir un Alléluia. changement qui doit se voir. Es muss klar sein, das Alte ist offensichtlich weg On doit bien voir que les choses anciennes ont quitté und das Neue ist offensichtlich da. et que les nouvelles choses sont Alléluia. là. Amen. Denn dieser Stier, der war vorher nicht da. Parce que ce taureau, avant, il n'était pas là. Vorher war der Altar des Baals, oder? Avant, c'était l'autel de Baal, n'est-ce pas? In der Nacht passiert das. Ça se passe pendant la nuit. Und nicht 2 Jahre später, Et pas 2 ans nicht après, 3 Wochen, pas 3 semaines plus nein, tard, am nächsten Morgen c'était le lendemain matin. haben die Leute direkt erkannt, oh, Les gens ont reconnu, oui, quelque chose s'est hier hat sich was passé. verändert. Quelque chose a changé. Halleluja. Amen. Wisst ihr, die Bibel sagt uns Vous savez, la Bible nous dit, in 2. Korinther 3,6, dans 2 Corinthiens 3, 6, der Buchstabe tötet, aber der Geist macht lebendig. euh, Der Buchstabe tötet, à la lettre tue, aber der Geist macht lebendig. mais l'esprit vivifie.
Wenn wir so einen Bibelabschnitt lesen, Quand on lit ce verset, dann gibt Gott uns das Rema, um zu verstehen, wie wir es auf unser Leben interpretieren können. alors Dieu nous donne la révélation Halleluja. pour comprendre comment est-ce qu'on peut l'interpréter dans notre vie. Wenn du dich jetzt nur darauf fokussierst, ja, das waren die Nachbarn von Gideon, die hatten es gesehen, dann verpasst du etwas. Mais si tu te bases seulement que oui, ils ont remarqué quelque chose, alors tu rates quelque chose. Die Nachbarn von Gideon Les voisins, im Geistlichen dans le spirituel, sind die Dämonen. ce sont les démons. Das sind die gemerkt haben, im Geist hat sich irgendwas C'est verändert. eux qui ont constaté qu'en esprit, quelque chose a changé. Unser Altar war da und der Altar ist nicht mehr da. Notre autel était là et notre autel n'est plus. Da, wo wahre Befreiung stattfindet. Là où il y a la vraie délivrance, Ich möchte euch versprechen, je vous promets, in der Welt der Finsternis, die merken dans das. le monde de ténèbres, ils le remarquent, Die merken das. ils le constatent. Und sie merken sich das nicht nur. Et ils constatent pas seulement, Was machen sie noch? qu'est-ce qu'ils font? Sie forschen. Ils viennent faire des Und recherches fragen. et posent des questions. Wer war das? Qui l'a Wer? fait? Wann? C'était qui? Quand? Der Teufel ist unruhig. L'ennemi est inquiet. Wisst ihr noch, als Jesus geboren wurde? Vous savez, à la naissance de Jésus, Als der Stern offensichtlich am Himmel quand war? on a vu l'étoile, Was war mit Herodes? qu'est-ce qui s'est passé avec Wurde Hérode? unruhig. Il était devenu Weil très, er il n'était pas wusste, calme. da ist die Verheißung. Il savait qu'il y a quelque chose de destiné Halleluja. qui arrive. Amen. Denke nicht, die Welt der Finsternis hat keinen Job. Sie haben Jobs. Ne crois pas que le monde de ténèbres n'a pas un travail. Ils ont des travails à accomplir. Und der Leib Christi muss auch solche Themen hören, damit wir verstehen, das ist eine Realität. Et l'Église doit écouter ces choses parce qu'ils doivent comprendre que c'est aussi une réalité. Sie forschten und fragten, Ils ont posé des questions bis sie die Antwort bekommen jusqu'à haben. ce qu'ils ont obtenu la réponse. Es war Gideon. C'était Gédéon. Aber hat es nicht gereicht, Mais est-ce que ça ne suffisait pas zu wissen, dass es Gideon war? de savoir que c'était Gédéon? Nein. Non. Was steht da? Qu'est-ce qu'on a écrit? Es war Gideon, der Sohn von wem? C'était Gédéon, le fils de Joas. Joas. Aha. Amen. Familie La famille. ist ein System in der geistlichen Welt. La famille est un système dans le monde Halleluja. spirituel. Amen. Und in der Familie Et dans la famille, gibt es viele Dinge, il y a beaucoup de choses die der Teufel reklamieren kann. que l'ennemi réclame, peut Halleluja. réclamer. Amen. Und wenn wir jetzt verstehen, dass Et das, quand on comprend was Gott im Verborgenen mit Gideon gemacht hat, que ce que Dieu a fait dans le secret avec Gédéon wurde sichtbar. est devenu palpable, Wenn du durch die Befreiung gehst, quand tu traverses la délivrance, dann muss ein neuer Lifestyle, die Reflexion der Gegenwart Gottes in deinem Leben alors sein. une autre façon, une autre manière doit être reflétée dans ta vie. Es kann nicht sein, dass du wirklich mit Gott bist, Ça ne peut pas être que réellement tu es avec Dieu Gott wirklich zu dir gesprochen hat et vraiment Dieu t'a parlé und du gehorsam warst, das zu tun, was Gott getan hat und du bleibst dieselbe Person. et que tu étais vraiment obéissant à faire ce que Dieu t'a dit de faire et que tu restes la même personne. Halleluja. Amen. Man erkannte, On a reconnu, man spürte, on a ressenti, man sah on a vu und man et hörte, on a entendu dass der Altar von Baal gefallen war. que l'autel de Halleluja. Baal a été renversé. Gideon ging nicht durch die Stadt, hat gesagt, hey, ich habe den Altar von Baal niedergerissen, ich war das. C'est Nein, pas Gédéon qui a traversé la ville et dit regardez c'est moi qui a renversé l'autel. es war offensichtlich. Ça se voyait. Das, was du mit Gott im Verborgenen baust, Ce que tu fais avec Dieu dans le secret, früher oder später tôt ou plus tard, wird Gott dir den Tisch decken angesichts alors deiner Dieu va Feinde. dresser la table en Ich face habe de zu tes jemandem gesagt, adversaires. früher oder später J'ai dit wird tôt Gott dir ou den Tisch tard, decken Dieu va angesichts dresser la deiner table Feinde. en face de tes Halleluja. adversaires. Amen. Die Befreiung ist ein klarer Schnitt, in dem du sagst Nein La délivrance est un point où tu dis non und Ja zu Gott. et que tu dis oui à Dieu. Solange du noch in beiden Welten versuchst zu spazieren, Aussi longtemps que tu essayes de marcher entre les deux mondes, wird es schwierig. ça va être difficile. Halleluja. Amen. Vers 30. Le verset, Sie sprachen zueinander und sie sprachen und sprachen. ils ont parlé. Und was interessant ist für uns, was wir nicht vergessen dürfen. Et ce qui est intéressant pour nous, c'est qu'on ne doit pas oublier, Die Bibel präzisiert, dass es der Sohn Joas war. la Bible précise que c'était le fils de Joas. Der Teufel guckt immer, Le diable regarde toujours wenn du etwas gebrochen hast, que quand toi tu as brisé quelque chose, bei wem aus deiner Blutlinie kann einen Zugang finden? alors il va Halleluja. regarder qui dans ta famille il peut trouver encore une entrée. Denn obwohl Gideon die Wahl Gottes war,
Et pourtant que Gédéon était le choix de Dieu, kam der Feind hinter ihm her. l'ennemi est venu derrière Gédéon. Sie haben ihn nicht in Ruhe gelassen. Ils n'ont pas laissé Gédéon tranquille. Und das Interessante ist ja, Et ce qui est intéressant, sie sagten, gib deinen Sohn heraus, er muss sterben. ils ont dit, donne-nous ton fils parce qu'il doit mourir. Weil er den Altar des Baal niedergerissen hat. Parce qu'il a renversé l'autel de Baal. Halleluja. Amen. Das heißt, der Feind klopfte an der Türe. Ça veut dire que l'ennemi a toqué à la porte. Und meine Frage ist jetzt, finde die verborgene Türe. Et ma question maintenant, il faut trouver cette porte cachée. An welcher Türe klopften die? À quelle porte ils ont toqué? Wer hat die Antwort? Qui a la réponse? Sie suchten Gideon, aber wo? Ils ont cherché Gédéon, mais où? Der Vater. Sehr gut. Chez le Père. Der Vater, oder? Le Père, n'est-ce Der pas? Vater. Le Père. Wenn jemand in der geistlichen Welt Si quelqu'un dans le monde spirituel die Parameter ändert, change les paramètres, also Parameter sind so, wie kann ich sagen, so Dinge, wie die gebaut worden sind eigentlich. paramètres, ça veut dire les choses qui ont été construites, Jetzt kommt aber jemand und der verändert sie. mais quelqu'un vient et les déplace. Was macht der Feind? Qu'est-ce que l'ennemi fait? Wenn er dich nicht kriegt, S'il ne peut pas t'atteindre, weil Gideon war in der Hand Gottes. parce que Gédéon était entre les mains de Sie hätten Dieu, direkt zu Gideon gehen il können. pouvait aller directement vers Die Gédéon. wussten, wo er wohnte. Il savait où il Die habite. wussten auch vielleicht, wann er zur Schule Il ging. connaissait aussi à l'heure qu'il sort. Aber zu wem sind sie gegangen? Mais ils sont allés vers qui? Zum Vater. Vers le Père. Der Teufel, L'ennemi, der sucht immer, wer in der Hierarchie deiner Blutlinie über dir gestellt ist, um zu gucken, wo er dich reklamieren kann. il regarde toujours qui Alléluia. est dans la hiérarchie de ta famille, qui est placé au-dessus de toi pour te réclamer. Deswegen ist es nicht umsonst, dass sie gesagt haben, es war Gideon, der Sohn Joas. Alors c'était pas pour rien qu'ils ont dit c'était Gédéon, le fils de Das Joas. hatte einen Grund, Ça Halleluja. avait une raison, Amen. Und deswegen spielen Familien auch in der geistlichen Welt eine so große C'est Rolle. pour ça la famille joue un grand rôle dans le domaine Wenn wir spirituel. weitergehen, Quand on continue, das Interessante ist ja an diesem Abschnitt, ce qui est intéressant dans ce verset, dass wir erkennen, eine Folie weiter bitte, qu'on Mediateam, puisse reconnaître dass die Leute, die haben sich ja wirklich unterhalten und gesagt, er muss que sterben. les gens vraiment, ils se sont informés, se sont entretenus, dire qu'il doit Die mourir. sind gar nicht so weit gegangen und haben gesagt, hey, wir finden das nicht in Ordnung, wie konntest du das machen? Nein, Ils n'ont même pas dit que non, ce que tu as fait n'était pas bon. Non, das war ein No-Go. c'était quelque chose qu'ils ne pouvaient pas faire. Und es war denen klar, es ist egal. Et pour eux, c'était clair. Er Peu muss dafür importe, büßen. il Halleluja. doit payer pour ce qu'il a fait. Aber der Vater kam und er setzte sich für ihn ein. Mais le Père est venu et il a pris la parole pour lui. Und was der Heilige Geist mir zeigte, Et c'est que le Saint-Esprit m'a montré. ihr erinnert euch, Vous vous rappelez, der Altar des Baal war er nicht von Gideons Vater? l'autel de Baal n'était pas du père de Gédéon. Aber wie kann denn dieser Vater auf einmal seinen Sohn verteidigen, Mais comment ce père peut encore défendre son fils? der den Altar des Baals niedergerissen hat, oder? Celui qui a renversé l'autel de Baal. Was lernen wir dadurch? Qu'est-ce qu'on apprend? Gideons Vater war nicht absichtlich an dieser Idolatrie beteiligt. Le père de Gédéon n'était pas quelqu'un qui était attaché à cette idolâtrie. Weil der Baalkult, der hat nicht bei Richter 6 angefangen. Parce que le culte de Baal n'a pas commencé là. Das heißt, Gideons Vater lebte eine Tradition und ein Ritual, was die Vorfahren schon immer so gelebt Ça veut haben. dire que le père de Halleluja. Gédéon vivait dans une tradition, dans une culture qu'ils ont toujours vécu comme Das ça. heißt, er lebte in einer Ignoranz. Ça veut dire qu'il vivait dans l'ignorance. Aber diese Ignoranz hat dazu geführt, Mais cette ignorance l'a amené, dass sie ungehorsam waren Gott gegenüber. il devient Halleluja. désobéissant envers Dieu. Weil ich habe das gelesen und gelesen und ich habe mir gedacht, oh, Parce que j'ai lu et relu. wie kann das sein, dass der Vater seinen Sohn beschützt? Comment est-ce que le père peut protéger son fils? Weil er sagte, na und, lasst Baal doch für sich selber kämpfen. Mais il a dit, mais laissez Baal se défendre seul. Und ich habe verstanden, es gab einen Unterschied zwischen diesen Menschen, für die dieser Baal wirklich sehr wichtig war, und der Vater, der einfach dachte, ja, wir machen es immer so. Et Où c'est ce j'ai problème? vu qu'il y avait une différence entre les gens vraiment qui étaient de Baal et les gens qui vivraient juste selon la tradition. Unsere Eltern haben eine Autorität. Nos parents ont une autorité. Die Türe, um die ich eben gesprochen habe, La porte dont j'ai parlé tout à l'heure, das waren die Worte des Vaters. c'était les paroles du Père. Hätte der Vater von Gideon ihn ausgeliefert, Si le père de Gédéon avait donné son es fils, wäre vorbei. ça allait être sa femme. Halleluja. Amen. Das war die verborgene Türe in C'était diesem ça, Vers. cette porte cachée dans ce verset. Und der Heilige Geist zeigte mir, Et le Saint-Esprit m'a montré die Ehe
Le mariage Sie geschieht in der se Familie. passe dans la famille. Halleluja. Amen. Die Familie hat eine Kraft, denn die Eltern sind der Kanal in diese Welt. Parce que la famille a une puissance, parce que les parents sont des gens que Dieu a placés dans ce monde. Das Matthäus-Evangelium zeigt uns ja nicht einfach nur, dass Jesus gekommen ist, sondern er zeigt uns ganz klar den Stammbaum von Jesus. Dans le Halleluja. livre de Matthieu, on ne voit pas que Jésus est simplement venu, mais on a montré la lignée de Jésus. Das heißt, immer wenn der Teufel versuchen will, jemanden zu zerstören, Alors à chaque fois quand l'ennemi veut détruire quelqu'un, dann sucht er in seiner Blutlinie, welches Territorium er reklamieren alors kann. il regarde dans ta Alléluia. lignée de sang qui est-ce qui peut Weil sie réclamer. klopften an der Türe des Parce Vaters. qu'ils ont toqué à la porte du Père. Stellt euch vor, sie hätten irgendwas gefunden. Et maintenant imaginez ils auraient pu trouver quelque chose. Der Vater wäre nicht da gewesen. Le Père n'était pas là. Oder par der Vater exemple. hätte gesagt, ja, oh mein Gott, das stimmt, wie konnte er? Et Nimmt le meinen Père dit, Sohn. oui c'est vrai, c'est lui qui l'a fait, prenez mon fils. Ah, lasst uns ehrlich sein, wie viele Eltern liefern Soyez ihre Kinder sincères. aus? Quel parent vraiment va sacrifier son enfant? Es ist nicht so, dass jede Mutter, die ein Kind geboren hat, wirklich eine Mutter ist. C'est pas que toute maman qui a donné naissance est vraiment une maman. Die Eltern haben eine Autorität in der geistlichen Welt. Les parents ont Die une dürfen autorité dans wir le monde nicht spirituel. On ne vernachlässigen. doit pas négliger cette autorité. Und wenn es nicht Joas gewesen wäre, Et si c'était pas Joas, der Vater von Gideon, le père de Gédéon, dann hätten sie seinen Opa angeklopft. alors ils allaient toquer à la porte du Und wenn der Opa grand-père. nicht da gewesen Si le wäre, grand-père n'était pas là, hätten sie den Ur-Uropa ils angeklopft. allaient aller vers l'arrière-grand-père. Fakt ist, sie hatten eine Barriere. C'est qui est sûr qu'ils avaient une barrière. Und die war der Vater. Et c'était le père. Wie viele von uns kommen aus Familien, Beaucoup de nous viennent des wo familles manchmal die Eltern gar nicht bewusst absichtlich etwas Böses getan où les haben, parents n'ont même pas fait des choses par leur propre volonté. aber durch Ignoranz an Riten und Mais Okkultismus à cause geklammert de sind. l'ignorance, dans des rituels, dans la culture. Und der Feind sucht uns Et l'ennemi nous réclame wie verrückt. comme un fou. Deswegen auch die nächste Folie. C'est pour ça que nous allons à la page suivante. Ich möchte, dass du dir Folgendes merkst. J'aimerais que tu gardes quelque chose. Manchmal kämpfen wir nicht, weil wir noch gebunden Des sind, fois, on ne combat pas parce qu'on est encore lié, sondern weil wir bereits befreit mais on worden combat sind. parce qu'on a déjà été Halleluja. délivré. Amen. Dieser Satz, als der Heilige Geist mir den gegeben hat, ich dachte nur, nee, wow. Cette phrase, quand le Saint-Esprit me l'a donnée, Weil der Herr sagt in Richter 6, 26, parce que Dieu dit dans Juge 6, 26, baue dem Herrn, deinem Gott, ein construis Altar. à Dieu, à ton Dieu, un autel. Gideon kannte Gott. Gédéon connaissait Dieu. Er war sein Auserwählter. Il a été choisi. Gott hatte seine schützende Hand immer über ihn. Dieu avait sa main protectrice toujours au-dessus Aber de lui. dennoch bekämpfte der Feind ihn um sein Leben. Mais quand même l'ennemi Alléluia. le combattait pour sa vie. Ich möchte heute jemandem sagen, J'aimerais dire à quelqu'un aujourd'hui, identifiziere nicht jeden Kampf damit, dass du irgendwo gebunden bist. n'identifie pas chaque combat que tu es lié quelque part. Manch ein Kampf kämpfst du, weil du auserwählt bist. Un autre combat, tu le vis parce que tu as été choisi. Manch ein Kampf kämpfst du, weil du nicht mehr im Reich der Finsternis bist. D'autres combats, tu les as Halleluja. parce que tu n'es plus dans le monde de ténèbres. Merke dir, zuerst hat Gideon ein ganz normales Leben gelebt. Il faut bien garder que Gédéon avait une vie normale. Es war schwierig in der Zeit in Israel, C'était ja. difficile pour Israël, oui. Aber er lebte irgendwie, Mais il richtig? vivait, il survivait. Er lebte, weil er Mangel an Erkenntnis Il hatte. vivait parce qu'il n'avait pas la connaissance. Wisst ihr noch, wie viele Fragen er Gott gestellt hat? Ja, warum ist Vous uns savez encore das combien de passiert? questions Gédéon a posé à Dieu. Pourquoi? Er lebte ein Leben ohne Offenbarung über das, was er ist. Il vivait une vie sans révélation de qui il est. Und er lebte ein Leben ohne Offenbarung über das, warum seine Familie in dem Kampf Et il war. vivait une vie sans Halleluja. révélation de savoir pourquoi sa famille était dans ce combat. Kaum hat er die Erkenntnis, Aussi, il acquiert la connaissance, kommt es zum Kampf. alors le combat arrive. Erstaunlich, oder? C'est étonnant. Weil der richtige Kampf von Gideon begann, nachdem er den Altar von Baal niedergerissen hat, Parce nicht que davor. le vrai combat de Gédéon a commencé quand il a renversé l'autel de Baal. Vorher war Gideon in einem kollektiven Kampf. Jetzt war er aber in einem individuellen Kampf. Avant Gédéon, Halleluja. il combattait dans un combat collectif de tout Israël, mais après c'était Gédéon lui-même. Sobald du aus deiner Familienblutlinie im Geiste rausgerissen wird der Feind die ganze Armee bringen, um zu suchen, um dich da wieder zurückzukriegen. Quand tu vas Halleluja. essayer de sortir de la lignée de ta famille, l'ennemi va tout faire pour te remettre dans cette famille. Denn das ist der Kampf C'est ça le combat das Territorium. du territoire. Halleluja. Amen. Deswegen möchte ich heute jemand sagen, dass wir wirklich diese Macht, die in unseren Familienstrukturen sind, nicht vernachlässigen Alors dürfen. j'aimerais dire à quelqu'un, il ne faut pas négliger cette puissance qui est dans les structures de nos familles. Sind wir noch da? Est-ce que nous vous Halleluja. nous suivez encore? Gott Amen. ist gut. Sind wir noch Dieu da? est bon. Amen. Amen.
Wir gehen zur nächsten Folie. On continue. Was passierte hier? Qu'est-ce qui se passe ici? Gideon hat das alles mitbekommen, ja? Gédéon il a tout vu, il a tout vécu. Der Vater hat gesagt, hey, lasst Baal für sich selber kämpfen. Le Ganz père a ehrlich, dit, Leute. laissez Baal se défendre seul. Danach geschieht aber etwas weiter. Mais après, il y a quelque chose qui se passe. Wir wissen, dass Israel gegen die Midianiter gekämpft hatte. Sie waren ja unter deren Autorität. Que Israël vivait sous l'oppression des Médianites. Und hier steht, als sich nun alle Midianiter und Amalekiter und die Söhne des Ostens vereinigt hatten und herübergezogen waren und sich in der Ebene Jezreel lagerten, da kam der Geist des Herrn auf Gideon und er stieß in Schofarhorn und die Abiesriter wurden zusammengerufen, dass sie ihm nachfolgten. Und er sandte Boten in ganz Manasseh umher und auch sie wurden zusammengerufen, dass sie ihm nachfolgen sollten. Und er sandte Boten nach Asser und Sebulon und Naphtali, die zogen ihn auch entgegen. Halleluja. Was ich dadurch verstanden hatte, war, C'est que j'ai compris, die Umstände können dich affektieren, les circonstances peuvent t'affecter, aber nicht kontrollieren. mais ils ne peuvent pas te contrôler. Halleluja. Amen. All das, was da passiert war mit den Menschen, die Gideon kannte, Tout ce qui s'est passé avec les hommes que Gédéon connaissait, mit seinem eigenen Vater, avec son propre père, weil er hatte Angst, er wusste nicht, wie sein Vater reagieren würde. parce qu'il avait peur, il ne savait pas comment est-ce que son père allait réagir. Wie oft müssen wir uns für Jesus entscheiden, aber wir haben Angst, was würden meine Eltern dazu sagen? Combien de fois on doit se décider pour Jésus, mais on a peur, qu'est-ce que mes parents vont Wie dire? oft wollen wir einen Weg gehen, von dem wir wissen, Gott hat es uns aufgetragen, aber wir haben Angst, was wird meine Community denken? Combien de fois on a peur d'emprunter un chemin que Dieu nous donne parce qu'à cause de notre communauté. Gideon hat es gesehen, er hat es gehört, er hat es gefühlt, aber Gédéon l'a vu, il l'a entendu, il l'a senti, die mais Bibel sagt, la Bible dit, er war noch wach genug, um zu erkennen, dass die Feinde sich wieder aufgemacht hatten. il était éveillé pour voir que les ennemis se sont encore rassemblés. Trotz der Situation blieb Gideon sensibel in der Kooperation mit dem Geist Gottes. Malgré la situation, Gédéon est resté sensible dans la coopération avec le Saint-Esprit. Der Geist des Herrn kam auf ihn. Gott hat es null interessiert, was da gerade Le passiert. Saint-Esprit est venu sur lui, ça n'intéressait pas Dieu tout ce qui se passait autour de Weil lui. der wahre Kampf war, dass Israel aus der Herrschaft der Midianiter weggezogen werden musste. Parce que le vrai combat était Alléluia. que Israël devait sortir sous l'oppression des Und was Médianites. lernen wir daraus? Et qu'est-ce qu'on apprend? Fokus Il faut être focus. in einer Befreiung. Il faut vraiment être concentré dans une délivrance. Ist Fokus die wichtigste La Strategie, um zu concentration, überleben. c'est la meilleure Halleluja. stratégie pour survivre. Du hast keine Zeit für Panik. Tu n'as pas le temps de paniquer. Keine Zeit, dich von der Angst überfluten zu Tu n'as lassen. pas le temps d'être submergé par la Du peur. bleibst fokussiert auf das, was Gott dir Tu gesagt restes hat. concentré sur ce que Dieu t'a dit. Und das ist eine Strategie, die ich heute einer Person mitgeben Et möchte. c'est une stratégie que j'aimerais donner à quelqu'un Wenn du zu aujourd'hui. sehr auf das guckst, was die Leute in deinem Umfeld mit dir machen, Si tu regardes toujours ce que les gens autour de toi font, dann verpasst du die wahre Berufung, für die Gott dich ausgesondert alors hat. tu vas rater vraiment l'appel que Alléluia. Dieu a mis sur Du toi. verlierst eine notwendige Energie, die du brauchst. Wenn du immer guckst, ja, aber die Leute haben gesagt, die Leute haben Tu perds de geredet. l'énergie quand tu regardes toujours ce que les gens ont dit, ce que les gens ont fait. Gideon blieb mit Gott. Gédéon est resté dans l'intimité avec Dieu. Und dieser Charakter war so Et wichtig, ce caractère était tellement important weil das Wort Gottes sagt, parce que la parole de Dieu dit, rief die Abiesriter zusammen. il a appelé ces gens ensemble. Und die Abiesriter waren seine direkten Verwandten. Et Halleluja. c'est la maison de Von seinem Vater. Hazer était vraiment très proche de sa maison. Halleluja. Amen. Das heißt, wenn du durch die Befreiung gehst, Ça veut dire que quand tu traverses la délivrance, bist du der Durchbruch für die anderen. alors tu es ce passage pour les Halleluja. autres. Deswegen ist dein Fokus so wichtig, weil es einfach genug Leute gibt, die du mitziehen musst. C'est pour ça que toi, tu dois rester concentré parce qu'il y a des personnes que tu dois faire sortir. Und manchmal kann es auch sein, dass Gott dir als Christ eine Befreiung gibt für den ganzen Leib Christi. Et deux fois, Dieu peut te donner, étant qu'en son enfant, une délivrance pour tout le corps de Christ. Weil das habe ich verstanden, weil Asser, Sebulon und Naphtali sind ja alle Stämme Israels, aber die waren verteilt. Parce que ce que j'ai compris, c'est Halleluja. que tout ça a été des tribus d'Israël, mais ils ont été séparés. Aber weil Gideon die Befreiung hatte und mit dem Heiligen Geist kooperiert hat, konnte er auch all die anderen Stämme rufen, um gegen Midian zu kämpfen. Mais parce Come que on, Holy Gédéon a été Spirit. choisi, il a pu Halleluja. rassembler toutes ces tribus pour combattre contre les Und Madianites. das ist
genau das, worin wir gerade leben. Et c'est dans cela que nous vivons Leib maintenant. Christi, wir müssen zusammenarbeiten. Corps Christ, nous devons nous rassembler, Das, was travailler Gott uns in ensemble. JC Hoffnung schenkt, C'est que Dieu nous donne ici dans JC kann ein Espoir. Segen sein für unsere Brüder da draußen. Ça peut être une bénédiction pour nos frères en Denn dehors. wir dürfen nicht vergessen, Parce qu'on ne doit pas oublier, auch wenn mein Körper même si mon corps attackiert ist, est attaqué, auch wenn ich persönlich même si moi personnellement, angegriffen werde, je suis attaqué, es gibt einen Kampf, der ist größer. il y a un combat qui est plus grand. Und das ist, die Menschen für Christus zu Et ça, gewinnen. c'est de gagner les âmes pour Christ. Kinder Gottes, vergesst nicht, Enfants de Dieu, n'oublions pas dass deine individuelle Befreiung que quand ta délivrance individuelle die Macht hat, alle anderen mitzuziehen. a la force de tirer Halleluja. aussi d'autres. Amen. Dein Leben ist nicht umsonst. Ta vie n'est pas pour rien. Dein Kampf ist nicht Ton umsonst. combat n'est pas pour Ich rien. möchte jemand sagen, Gott hat dir das Horn gegeben. Je veux dire que Dieu t'a donné, Dieses Schofarhorn, das war ein Instrument. c'était un instrument. Wenn man da reingeblasen hat, Et quand wenn man da reingepustet hat, les cornes, quand on soufflait dans les dann cornes, wusste man, hey, hier ist etwas. alors on savait qu'il y a quelque chose qui se Kommt passe. zusammen. Alors les gens se Lasst rassemblaient, uns zusammenarbeiten. laissant qu'on puisse travailler Und ensemble. manchmal gehen wir durch unseren eigenen Schmerz Et deux fois, on traverse notre propre douleur und verlieren die Perspektive für das et on Himmlische. perd la perspective de ce qui est céleste. Ich habe eben gesagt, Befreiung ist immer, damit Gott sich verherrlicht. J'ai dit tout à l'heure que la délivrance est pour la gloire de Dieu. Verliere deinen Fokus nicht. Ne perds pas ta Halleluja. vision. Amen. Und auch wenn Gideon ein Segen war für seine Et Familie. même si Gédéon était une bénédiction pour sa famille, Nächste Folie. Möchte ich noch einmal was klarstellen. j'aimerais encore préciser quelque chose. Du kannst derjenige sein, der Christus hat. Tu peux être la personne qui a Christ, Aber solange deine Familie nicht diese 3 Prozesse macht, werden sie nicht gerettet. mais si ta famille ne passe pas ces 3 processus, ils ne seront pas sauvés. Wenn wir für unsere Familien Fürbitte leisten, Quand on intercède pour nos familles, dann öffnen wir im Geist eine Türe, damit Gott wirkt. alors spirituellement, nous ouvrons une porte pour que Dieu puisse agir. Aber am Ende der Zeit Mais à la fin des temps, wird keiner sagen können, personne ne pourra dire ich habe Jesus nicht gekannt. je n'ai pas connu Jésus. Ich habe nie von Jesus gehört. Je n'ai jamais entendu parler de Mir Jésus. wurde nie von Jesus On m'a gepredigt. jamais prêché sur Nein. Jésus. Non. Die Fürbitte L'intercession bringt den Menschen vor Gottes Thron. ramène l'homme auprès du trône de Dieu. Annehmen muss der Mensch ihn trotzdem. Accepter, c'est l'homme qui doit le faire. Halleluja. Amen. Weil als Gott mit Gideon sprach, Parce que quand Dieu a parlé à Gédéon, baute eine Intimität. il a construit une intimité. War gehorsam. Il était obéissant Gegen den Willen seines Vaters und den Ältesten war gehorsam. contre la volonté de ses parents et des anciens. Und Il était obéissant. ging in die Aktion. Et Halleluja. il est allé dans l'action. Befreiung setzt voraus, dass man die Intimität mit Gott hat, gehorsam ist und auch die Dinge aktiv tut, die La Gott sagt. délivrance, il faut avoir une Halleluja. relation avec Dieu et toi-même être active aussi. Und ich möchte jemanden damit ermutigen, der immer sagt, ich bete so viel für meine Schwester, ich bete für meine Mutter, für meinen Bruder. Et j'aimerais encourager quelqu'un qui dit chaque fois, je prie pour ma mère, je prie pour mon frère, je prie pour ma sœur. Sei nicht entmutigt. Ne sois pas découragé. Mach weiter. Continue à prier. Aber ich wäre eine schlechte Bibellehrerin, Mais j'allais être une mauvaise enseignante wenn ich dir nicht die Wahrheit sagen würde, si je ne te dis pas la vérité. dass nicht jeder Christus annehmen wird. Que ce n'est pas tous qui vont accepter Jésus. Wisst ihr warum? Vous savez pourquoi? Weil es ist ein geistliches Prinzip, dass wir einen freien Willen haben. Parce que c'est un principe spirituel que chacun a le libre choix. Und Gott wird niemals kommen und sich aufzwingen. Et Dieu ne va jamais s'imposer. Nein. Non. Halleluja. Amen. Solange die 3 Dinge Aussi longtemps que ces 3 choses im Leben einer einzelnen Person nicht stattfinden, dans la vie d'une personne ne s'accomplissent pas, kann ein Mensch nicht mit Christus leben. alors une personne ne peut pas vivre avec Christ. Unser Gott ist doch kein Magier. Notre Dieu n'est pas un magicien. Unser Gott ist doch kein Hellseher. Il n'est pas un savant, Unser Gott ist heilig. mais il est saint. Und er möchte eine aktive Beziehung. Et il veut avoir une relation active Halleluja. avec nous. Und das ist wichtig, dass wir verstehen, Gideon hatte vielleicht den Zugang, aber es bedeutet nicht, dass er die Schlüssel hatte zum ewigen On Leben. doit comprendre que Das ist ein Gédéon Unterschied. avait l'accès, mais ça ne veut pas dire qu'il avait la clé. Er hatte den Zugang, aber nicht den Schlüssel. Il avait l'accès, mais il n'avait pas la clé. Deswegen lade ich jeden ein, auch wenn du online guckst, Alors j'invite chacun, même si ceux-là qui nous suivent live, komm zu Jesus Christus. viens à Jésus-Christ. Jesus ist das Leben. Jésus est la vie. Halleluja. Amen. Und wenn auch du hier bist und das Gefühl hast, ja, ich komme in die Gemeinde, aber ich habe Même si Jesus noch toi tu es nicht. ici, tu penses que oui, je viens à l'église, mais je n'ai pas encore accepté Ich Jésus. lade dich ein, so wie Gideon dir Alors das je aufzubauen. t'invite, comme Gédéon. Halleluja. Amen. Wir kommen, glaube ich, zu unserer letzten Folie. Nous arrivons à notre dernière page.
Das Thema, ich weiß nicht, wie lange ich noch darüber lehren kann. En tout cas, Halleluja. dans ce thème, je ne sais pas combien de fois je vais encore enseigner. Aber in Richter 36, 40 sagte Gott zu Mais dans Gideon, Juge- Gideon sagte zu Gott. 36-40, Gédéon a dit à Dieu, Und viele, immer wenn ich früher, ich habe diesen Vers immer anders interpretiert. et même moi aussi, au début, je lisais très mal ce verset. Ich habe markiert, er sagte, wenn du Israel durch meine Hand retten willst, wie du gesagt hast, Il a dit, si tu veux délivrer Israël par ma main, comme tu l'as dit, siehe, so will ich ein Vollvlies auf die Tennen legen. Wenn der Tau nur auf dem Vlies sein, der ganze Boden ringsum aber trocken bleiben wird, so würde ich erkennen, dass du Israel durch meine Hand erretten wirst, wie du gesagt hast. alors je mettrai un toisson de laine dans l'air, et si la toisson seule se couvre de rosée, que tout le terrain reste sec, je reconnaîtrai que tu délivreras Israël par ma main. Warum habe ich diesen Baum dahin platziert? C'est pour ça que j'ai mis cet arbre, Und ich habe die Wurzeln bewusst, et j'ai bien Gezeichnet. montré les racines. also nicht ich habe es gezeichnet, sondern Word hat es gezeichnet, PowerPoint. C'est pas moi qui ai dessiné, mais j'ai pris cette image. Ich habe verstanden, dass Gideon hier etwas tut, was wir alle brauchen nach der Befreiung. Et j'ai compris que Gédéon a fait une chose il a fait une chose que tous nous avons besoin après la délivrance. Er musste sich in Gott verwurzeln. Il devait s'enraciner en Dieu. Er musste sicher gehen. Il devait être sûr. Er hat die Leute gerufen. Il a appelé les gens, rassemblé les gens. Die verschiedenen Stämme kamen auch. Il a rassemblé toutes les différentes tribus. Und jetzt waren sie da. Et maintenant, ils étaient là. Und jetzt, wohin geht's, Et Gideon? maintenant, on va où, Gédéon? Hier sind wir. Was machen wir jetzt? Nous sommes là. Qu'est-ce qu'on va faire? Und was macht Gideon? Et qu'est-ce que Gédéon fait? Er sucht das Angesicht des Herrn. Il cherche la face de Er Dieu. sagt, Gott, wenn du wirklich gesagt hast, dass ich Il das dit, bin, Seigneur, si vraiment c'est moi, bitte gib mir noch mal ein Zeichen. alors donne-moi encore un signe. Und früher habe ich das immer so verstanden und auch andere, viele Prediger auch, dass er so gezweifelt hatte. Et Nein. avant, je comprenais, c'est comme si Gédéon doutait, mais ce n'était pas le cas. Er war sich seiner Verantwortung bewusst. Il était conscient de sa Er wusste, responsabilité. wenn ich wirklich derjenige bin, der diese Menschen befreien soll, Il savait que si c'est réellement moi qui dois délivrer ces gens, dann muss ich in Christus verwurzelt sein. alors je dois être enraciné en Christ. Halleluja. Amen. Deswegen nach einer Befreiung folgt die Stabilität. C'est pour ça, après une délivrance, il suit la stabilité. Weil du bist immer noch im Angesicht des Feindes. Parce que tu es toujours sur la vue de l'ennemi. Und jeder, der durch die Befreiung geht, in was für einem Bereich auch immer, er braucht die Et Stabilität. toute personne qui traverse une délivrance, peu importe quelle délivrance, a besoin de la Weil stabilité. manchmal kann Gott dir nicht einen Segen geben, Parce que des fois, Dieu ne peut pas te donner une wenn bénédiction du nicht die Reife hast, damit umzugehen. si tu n'as pas encore la maturité de la supporter. Unsere Mama Evelyn hat mal hier ein tolles Zeugnis Notre gegeben. maman Evelyne a une fois donné un très bon témoignage. Der Herr erinnert mich gerade Et daran, le Seigneur me rappelle maintenant wie Gott sie finanziell gesegnet hat. comment Dieu l'a bénie financièrement. Aber das Krasse war, dieser Umschlag war die ganze Zeit in ihrer Nähe. Mais ce qui était bizarre, c'est que cette enveloppe était toujours auprès d'elle. Aber warum hat sie erst an diesem Tag diesen Umschlag gesehen? Mais pourquoi seulement à ce jour-là précis, elle a vu cette enveloppe? Weil Gott wusste, sie hat jetzt die Reife, damit Parce umzugehen. que Dieu savait, elle a maintenant la maturité de wusste. gérer ça. Dass das, worum sie mich gebeten hatte, La chose dont elle m'a demandé, das wird sie auch tun. et elle va le faire aussi. Viele von uns wollen Befreiung. Beaucoup de nous veulent la délivrance. Viele von uns wollen gesegnet werden. Beaucoup de nous veulent être bénis. Aber haben wir die Wurzel, um das zu Mais est-ce que halten? vraiment on est enraciné pour supporter cela? Weil die Bibel sagt, Parce que la Bible dit wenn ein Dämon ausfährt, que quand un démon sort, er kommt zurück und guckt. il revient pour Und regarder. wenn er sieht, dass er wieder die Möglichkeit hat, Et quand il voit qu'il a encore un espace, dann kommt er nicht allein. alors il ne va pas retourner Er seul. kommt 7-fach schlimmer. Il vient encore 7 fois plus fort. Halleluja. Amen. Deswegen C'est pour cela, glaube ich, dass Gott uns einfach wichtige Strategien geben je möchte. pense que Dieu veut nous donner des stratégies très importantes. Und über die werden wir irgendwann sprechen. Et on va aussi parler de cela une prochaine fois. Weil ich war mir nicht sicher, ob wir noch einen Sonntag weitergehen, Parce que je n'étais pas sûre si on va encore continuer un dimanche. aber ich spüre, dass der Heilige Geist mir sagt, wir können beenden. Mais je pense, le Saint-Esprit me dit maintenant, on peut Alléluia. s'arrêter là. Amen. Können wir noch einmal klatschen Est-ce für die qu'on peut Herrlichkeit encore Gottes? acclamer très fort Amen. pour le Seigneur? Halleluja. Amen. Wow. Amen. Jesus. Amen. Nein. Gott ist gut. Amen. Halleluja. Amen. Wow. Amen. Amen. Also ich muss sagen, Alors je dois dire, meine Mutter war ja da. ma mère était présente. Ich war die ganze Zeit, boah, Heiliger Geist.
J'étais vraiment la Saint-Esprit. Wisst ihr, wie oft ich dieses Kapitel gelesen Vous savez habe? combien de fois j'ai lu ce Aber ich habe chapitre, das alles nie so gesehen. mais je n'ai jamais vu ces choses comme ça. Und das ist der Heilige Et Geist. ça, c'est le Er Saint-Esprit. führt uns in die Tiefen des Wortes. Il nous amène dans les profondeurs de la parole. Und auch die Geschwister, die uns online Et même verfolgen. nos sœurs qui nous suivent live, Ich danke euch, je vous dis merci. dass ihr diese 3 Sonntage mich ausgehalten Que vous habt. m'avez supporté ces 3 Ich dimanches. danke auch der Gemeinde Et je dis merci à l'Église und auch besonders meinem Pastor, et à mon pasteur dass er mir dieses Vertrauen gegeben qu'il m'a hat. donné, il a mis cette confiance en moi. Die Gabe, die Gott mir gegeben hat, für das Volk Gottes Que zu ce don que nutzen. Dieu m'a donné pour le service de l'Église. Und ich hoffe, dass jeder jetzt weiß, Et je pense que tout le monde sait wie mächtig eine Analyse ist. comment puissante est une analyse. Geh in dein Leben, Va dans ta vie analysiere dich, et essaie de t'analyser. analysiere deine Familie Regarde ta vie, ta famille und werde zu der Person, et deviens la personne zu die Gott dich berufen hat zu sein. que Dieu a voulu que tu Gott sois. segne euch. Amen. Amen. Amen.